ne sai lei za. Anui peu Tingwang zu di ze tua lei, pa ne namai, anui Zeliangrong Heraka hangge, peting keyibe, tingnai mipui keyibe, peipat kai bibe ze namai, aigum ze anui ning mak zingbe, tâtewpui wang lu, tew wang lu ze, ta kamuibe Tingwang chang dai lu ze, pechu tua gai ra hangge anui, ntau hero gai lu ze, wang ze, peleu ne, zene, pesam, perasam ne sa ze, anui tua ze bam ra hangge peting pehi ngau lu zene, anui peu Tingwang zu tua kesang lei, zene, anui pui, Rani Laminglu zai, anui pau, Chanunang penai ne kedeirei sau nen ze tat ti bam leu se du, penai miemena zene, penai kehungbe anui taige, chuna anui taige hero ze anui kakge bam la leu gu lei kacheube i lu tau lei ze num lei. Kelam ne rang dai ze, anui apau ki tewchu ra, nrang chu gaibe, pidim chu gaibe, ruage, pemui tei ze ngau nsi chube pui, anui gu hebang, association lam ne hebang sa ra ze hebang taube pui, ze lang aibe pui wangchang lu mak pui ne, i a lung leu zu lei, pa ne wang lei zai na ne, i ntew ra, mi lu wangchang tew ra, mi su i ntew rabe de lei, pa ne pe pidim tewchu gai lu ze, pa mpui zu, peleu ruang ne, anui Zeliangrong Heraka gu leu ruang ne, pa mpui chi lu, sendau lu, chi lu ze, kethai pat lu ze, aize, pa mpui pa ne lat pa kai bibe ziene, aigum ze anui, heki lei zu, tewchu gai ra, pebam lei zu, tew ndu pa kai ze, tew ba gai ra, ngau lu de lei, pa ne aigum ne, mpung chu ai mak ti zai na ne, anui, aigum ne, chuna tew ai lu ze, siarakbe, kecheîme, miramme, kelak i pipeu zu, keda ra za, azangme hang ne, pesibung ria le chang ma la leu gu lei. Leu se du, aize anui hang ne, hekpemi hung kasangbe, mi ning dau lakbe ki anui hang ne tew lu lei kacheube, mi lung ge lu tau lei. Chine pa wangchang lei ze na, mi lung wangchang tew, mi sui yi tew, ze, pa le pelung wangchang ze pa, ne, aimena, kangkat, tu ze anui, herasam zu, i zu salia gai, chirunne mak ze, kekat zu zu, wang dau ze, dam ni zun gai lei na mi lung wangchang tew lei, sui yi tew lei kacheube i ning lei. Kane mi kedei perei kelungbe ting kane, tew ze, tew ze, pheu ze, lungbe rehei, lungbe bam di dadege, petâ pedeu, nchuak ze, pebam riri ge, kanangbe tâ bam kam di ze la leu gu, aipau pa wangchang lu mak bam leu se du, peize anui peu Tingwang ne, pa mpau gu zu, pe kina pe sime zu, pa kelangme zu, peize rehei ze ngau da ze bam ra de lei, zene aige wang ai ze kebamme rei leine ge zu, anui peu Tingwang ne, nangnui ze, anui ze gai dibe, rei ge peize, pa hingnam kibe, peikeu bi ze, haimena Tingwang hingnam, aige wangchang ai lume leine, ngauchang kelube, pa mpau chang kam gai ra de lei ze i num ze, aige, tei lu nau, suage sa ba gai de lei. Yane, sa chi mak zene, kedui ne, are sa tap tap keu dia ra da, peize, aso, chang zai ne sa dai ramme, peting, pehî ibe tei mi zun tei lu ra, pe ziegene i sa tap tap gai da, sa raibe ge, medau zu mi seu chang mak ta rasam zu, anui gu hebang sa raime ne, sa gaibe ze, seu gai lu ze, mi zu, knowledge, rasam kibe, mi chi chang mak chi lu ze, hangna, ge kesang da, i lak kesang de lei, zene aige Assam gene anui puiname tew ze wangme, penui ne seu lu chi lu kau nia la leu gu, zene Nagaland ne aige bam kie na, i ntew rabe kacheube mi lung neu de lei, kane pa nang, pa nang gene wang zei ta kam di da, nchumai namai, wang kadai zene, anui, Samram gene, anui puiname Samram ne, peize, nangnui ne, nangnui ting chak lu ze, Nagaland ge zu, agume, tew ngkia dai, Nagaland chi mak zu, nangnui ne ngua kethei tew gai lau, kacheu zu, i, pegui ze, kiam gai lei. Zai, ka i pi wangbe ruage, mipeumi â ne, kunra chibe, kebi la leu gu mei chi mak ka Assam lam gu suma, Nagaland lam gu suma, Manipur lam gu suma ke. Tewang dai, gai dege, heriak seuwang dega, peiriak seuwang dega, mpuimi ne, nimbe bam nia lamui de lei. Namai ge zu, mpuimi ne, mpeumi riak, peirei ge nim zu lu ze lamui de lei. Mekeu ze la de lei. Aize, mipui nung, da, mi sui te tak rai di kane, mi, aram kelo ga, i ne seube chibe za. Mipuimi napoine zuane, leusi kethei a kai lu kau ta tew ra lau. Mei tat tia zu, leusi chi lu e, pu tat tia zu, na ki hang lei mak ka ram kiang tat tia, kau ta tew ra, mipui nung zuane, leu ta tew ra hang e, tâtew, kilung tâtew ra hangge, chipau hangge, bai gai bane, mâ chî mi lu ma, chî chang ma, rehei de gum le lungtua ramme chî lu mak pe ziene, anui puime, anui peume, anui pau paime, a gume telung ai lung ai di la leu gu lei. Namai Heraka se, pa kai de ga, pe kie pe ma chî nchua kai de ga, mpuimi tew ma, mpeumi tew mak ze. Ki leine, nthua rabe leine, pheu ze, tew ze, tat ra hangge, peting le ba gai bi lu, be, ngau lube, i ne nchat ta lei. Chipau luigum ze, namai mpuimi ne, anui, mpeumi zu, ngau ntui ze, ngau ntui ze, petâtew wang mi ziene, misui kesang lei mi lung, ngau lu ze, mipuimi dagene, anui ngau lu ze, mi hangge example, kibe, chi lu ze, anui peumi le zu, aige wang ai lu be za, hekau pheu ka kesang ai la lu gu da, zene, pelung kanzeime, pelung tieme ne, aige, anui ruge wangchang ai la lu gu lei, kacheube i lu gai lei. Heram kecham cham lam ma chi mak ka, heram bi ze lu kie ge, mpeumi le kie sang kie bam. Kane wang de ga, mi ba tun le kau, kau tau tui ta di. Riamkeu dege, ba tun nam keu pat di, ze nan sang la bam. Agume riam pat di lei. Chipau ze, tâtew wang bam lei, dege mpie ge, mpuimi ne, mâ lei, mâ lei ga, mpuimi ne hekau pheu kau kie ge, hekau pheu lu luigum ze, chuna government lam wang dai zu, office ram ge zu, tat wang dege mpuimi ne tau du, tau du, tau du ne, naka ne mpuimi ntau hang kam dibe, ngau le mi lung wangchang de lei, kane chipau luigum ze anui mpeumi zu, mpuimi zu, pe ze a kangge bam lu kacheu mak ge, mpuimi mâ chi ntau da dibe gum ze, anui le ntau da ram ge, hekau pheu ai ke lei, hekau pheu de zai na ne, anui le ntau lung ntau hang lei kacheube, i lu tau lei zene mpuimi, chuna aige, kabame, nangnui, naka, heulung tat lui ze, sau mak ze, nangnui zai yibe, nangnui kasamsangbe, nangnui lungsang tew ze lungbe, telung lui ze, lung tau ze, lunglia ze, nangnui ne, anui mpeumi kemieme zu, nane, hekau pheu makme, hekun ra chime, zu ze nangnui ne, puichiau tew ze, ngau kam tuibe chang ze bam lam lau, nangnui telung ze keli mak ze, apau lui ze pei ze lung ze bam lau kacheube i, mpuimi zu, a sui yibe ngau ai lu ze, a lung dibe, i rang sia ga dai de lei. Ne, kedabe ne. Da, anui pau paime hei ting ge, ndaigumme lungwang di mei, i ne seu lube, chî lube ge, sam da gai ze, nai rehei gu ge i point kat kena zu, tingtuk keu ra da. Da rehei ting ane, heranchibe, hege helia, hangleu tew ngkie kie, zaine, ziemmena zu herei tew ze, kichang kie kie, chipau ne, peranchipeu, hangleu tewchipeu, kahegiem ne kakeria lei. Rehei lunghang, lunghang dege, machi ningching pe ta lungkanthaube rehei wang da, wang dibe luigum ze, naka ne, chipau rehei gene, chipau rehei zuane, mi zena sau tat ti ze, machi ningching ne kakeriabe ting, mi tewchi ne kakeriabe ting, mi zai yibe ne kakeriabe ting, mi lungtebe, ne, machibe ne, anui pheu ze kakeriabe ting wang di la leu lei, nai ne, kahege kaliabe, chau gume chui ge, kahege kaliabe ne, tewsang kie kie, meneu lu zene, chau achu, tewnei kau la lau, i mi zu hing mak lei ze, pu ze, bambe pui, bambe peu, kelak nai, pekangge, ei, ya nang chu chui lak da, nang chipeu da, nang chipui da ze, pekangge, bo lume, pekangge, keikeu lu bau zane, lungkanthaube le wi tat tibe ngau da, ene, mâ kam lam pheu tat dai zu, machi ningching lam dai zu, pakelak, pakelak ge, mâ kam le ngau kam da, ene, office le ta kau la da, chigume, miramme kangge lung lume ne, machi ningching lam ge, kakeriabe tew lu bau chine, kanthaube telung lung tat ti lei. Chidaze, da anui paupai ne lung ngau di, anui ne, anui Heraka kacheu bane, paupai si zu tei ntau gai ra, tei pung gai ra, tei sa gai ra lei kacheube luigum ze, anui ze, mi paupai ne lung ngau di du ze, anui ne tei, chipau ze, kesiabe zu sau nen ze, anui ne tei ntau ra hangge, mi zai kibe, machi ningching ne kakeriabe, anui keria ze lung gai ke lei. Tewsakbe ne, zausang kie kie, zausaibe sang kie kie, apau lam zene, makane, reheu kameneube heu ne, tew lu ze, meneu lu ze milung wangchang ze bambe gene anui keria ai ta di kei lei, keria ai mak ze, kibe lam gene, mi zai i pui, mi zai i peu chang ze anui, mi kanghiame de kesiame sau ge, i ne kibe chang ze, lungdiabe, anui pui, rani pui, zai ne zai nang lu gum ze, anui chai di bambe su pera sam ga ma bambe, telung ge anui lung ai ke lei kacheube i ne, teumena sau ge kiamsi gai lei. Chipau chai dege, i ne rang ai neibe za, naria dage, anui ke lei, helei kibe, perachi kibe, ling ai ke lei, hename dage. Chuna, aia mipaume, mipaime, minaime, program ram za, kechîngme. Penui zu sa kansia lei kacheu mak ta, kane zu. Penui ne, penui zai ibe lunglia ze, ketheilia ze, ndaine nda, miki rasam, mipau pai rasam penui ne sa tat ria anui chiwang bam de lei. Chidaze, anui lunghang daibe, rehei hangge, perachi kibe, hemeu chipum pero dibe cheu ra ling mak ze, kesangbe cheu ra ling ai ke lei hename hangge. Chize ling ai da ze nane, anui perachi kibe, pepa kibe, pelui kibe ngau lei. Chize ndai lau ze nane, nang na zu, nang cha zu, a kina zu, a na zu, kaketheibe ge, helung ka'nzeibe, kapelingbe, kasamsangbe, zene katinsangbe, sam zene anui ledei ze, peize rahang heleu chu ai ke lei, kacheube, i ne kiamsi le lei, anui na ting a, mipui mipeu ne, mi zu rangsang rang, ze kethei sang kethei mi kun ra chi da, anai na ma ne, da anui kangguabe ting gu ma ngua ta da. Vochi ai, sapchi ai, ngaichi ai de ga, phone ne ka lunghang dai da. Apau phone de ne, YouTube ne hang ka kele ngau kam na leu gu, shire, masam sachipeu. Kau la, adang, samdum sachibe kau. Azang ne rang ze, i ana achame lungkeu tiak ze, a suagene, phone ne anam zu nzua kam de lei, acham zu nzua kam de lei, kacheube ze, azang sam i kesangbe i lu tau lei. Tatew lau na, naka, psychology, mental penui pei siabe ra ramme pat ze, hename mi, napoi gene penui pei chang ta di ze, lungpang kau ram ze, aigumbe gene, phone ne pie tew di ze, siabe pele bam la leu gu mei, zene, mi pei ra kecham, kecham, mi pei ge, TV, mi kuak TV le keke ne, pat pele, aigum gene, penui kanu lu ne, phone pie tew gene mei, TV pie tew gene, chu ne pat mei, rangchi ta, nia ne, doctor mak ka, chi mak ka, zu, aigumbe le mi dage, kesiabe pat, ze, keke ze patbe, ningchi lakbe, keke, phone tei ne le, la leu gu lei, kacheube lu tau lei. Chidaze, mai rehei ting a computer rehei chang dibe zene, hena zu chi mak dau la, chi ra nang da, tei chi ra nang da, kane, mipui mipeu tewme, kina si tewme, peting pei lu ze, pei ze tei a, peting a pei, na ting a pei ri tei lu ze, peting ting, peting chang da na, nangnui, anui ne, mina zu kei peting chang da ze kiam dai lu ze, pei ze, leusi pia peting mei, mata tew ting mei zane, anui ngua ketei ge, ngua ntui ke lei. Chidaze, machi lam ge, nkeu ne ze, machi chi rabe lam ge, ketei nrie ke, zene, machi chibe ne mak ka kanthabe lam gene, mi tewchi, mi gu, ningching keibe lam gene, miram zu kakeriabe ziemmena chang ke lei. Heleu lam ke, chuna, anui, Herakame leu, kacheube, runne mak ze, kedei pereine tatbe leu le pei ze, tewchi, helik chu lau, helik lu ze, chipau gene, pakam, pa mâ hitewbe, ziemmena chang ne pe zi tatbe chang de chang lau, kane, du, chi, chi ai lu ze, pe pau, pe tai, pe pui, peu, si, ngai di lei, kacheube tew mak ze, nabe lu ge, mi ki lung gene, mi ka za ketei ki ke lei. Chuna name lungkeu da zene, a na ziane, samsang ne, Hera ne zi ntak tu di, mi ka'nchâ gene, Gopal lei ntak tu di, mâ kaine, Kumar lei, mâ ze lei, mâ kaine, kacham cham ntak tu di be ram ze, anui, chî mak lu ntak kai di bam leu se du, chuna ne, anui chî lu ze, mi pau mi pai, mi ki ka za pei ga mak ra zene, mi ki ka ne, mi na mi cha mi zi zu, pei ze ntak tai bam ke lei. Zene mi ki lung ge, mi na zu kui ne, mi na zu ketei ne, Baba, mami ne ketei mak ke lei. Daddy, papa ne ketei mak ke lei. Apoi, ape, mi kau isang ze bam ne. Mi na zu le nchai ge, baby, lovely, ku mak ze. Leu i hang i ne ku ke lei. Cheu da ze zai nane, anui ki kau zu mi ki lung ne pei chi ta la, herampeu kau, kahapeu kau ne, nang ne i ne ketei a nang mak lei. Tatew lau na, anui leuski lang ta gane, ketei a kau ne pei lu ze tau kau rim sak dam lam ge ze. Pa pesui tew pa mai ne, chipau na ketei mak lei zu, nang ne ketei mak, i ne ketei mak zu, perui ne pa hang chi lu ketei tat tu lei, chi tat tu lei. Ne, nai ki, gene ketei lu mak ge helame, leusi ketei helame bam bam mi da, nai ki kau ne chi ta gai tau lei. Chiziegene, ne ka, hename ramme ze, hekau ramme kacham, kacham tew bam kau me da. Ne, oi ge, kilung a poiname. Kele a si gu, hega kela ka tew ke lei. Di da ni. Ya, anui sui tew ka ba, hega kau ka tew ke lei. Ya, chi ma anui zu ram na ne, hega kela tew ke lei, ga, mi te di to na. Ne. Tat pro, ne, kau ke, ui, chukang nung mei, anui pa sia kau tum tew ke mei. Chigum lam le. Kau ke de lei zu ram, ram rong chi ta da. Tat pro lau zei tum di lei, lei bam. Anui kau ze, kau me tei ke ze, na zu, zai, ya, na poi na, cha poi na, rai, azang kau le, kesang le tum de di da, zei tum de le, le, luai ne, keching de le, a cha na, na ram le, kethau le azang kau le. Tei to wa, to ga sa ta na, ko original. So, ko za ne, anui chi ta na, ne anui suan na bang da, chi ta bi bi ze, ga bi ga bi ze, anui ko, Zeliangrong ko ne, ga tu le, pa me chi mak ka lei. Miramme ki, Nagaland ge hezat kecham, kecham da, kereu sena lam da. Dega, miramme ne, program tew dege, aige sam, Hindu peu zu koi lu wang bam da. Ane, pechu address tew ze pe ko ne tew lu, pa chi ko ne tew lu sa ta lu. Ane, kedabe sa ra ba ne, miramme ne, pe ko ne, au peu ze zu. Pe ko ne, ne sa tew tu, program tew pe zu, pe ko ne, ne rang te lei. Kuki peu le, pe ko ne, ne sa lei. Kane anui Zeliangme ro ge wang dega, hangkatpeu ne, pezat chang kau teri bi da. Kai wangchang la leu su du, Hindi ku mei, English ku mei, Nagamese ku mei, heu pa chichi ne dau ta ra, ra ge kelau la, pa kai lu sa te ti da. Ne, anui runne, anai ki kau ze, hei mei ta di lei. A gume ze bam ze na, anai ki kau ga da dega, chiziegene, anui perachi kapelingbe, perachi pro rachi mak ge, perachi ibe ling ai ra hangge, anui mi ki gene a gume, mi kau zune tei mi ze, tei tip ze, anui tei ke lei, mi na mi cha mi zi zu, ze mi kau ki gene, ntang mi ze ntak te rung ke lei ze, ne ki si gai, chirunne mak ze, peize ma chi ningching pui zu, peu mi ze peu ra hangge, anui le dei mi ke, tew sak ne, hege helia ze, kube pui, kube peu, kelak i pui, kelak i peu tew mak ze, pau lam ge anui tei mak ze, ma chi ningching, chi lu mai za, nang hege zu lau. Sam sam, nang na ne, IAS pat lu de lei ze, ga, nang na, pat lu peu suane, pe pau pe paime, pe pui pe peume ne, pa mpau peu ne pe sui i ka tew lei. Pe pui pe peu pau pe sui i ai pei lei ge, peramme na ne. Pe sui i sa gai, i ha gai ze, penui lungwang chang ai tew lei. Zene, peramme na zu rang ta, pe zene wang gai ze. Pe zene ne, pe pau, pe kina si ma lu bam leu su, kedeu kau pe gu relation zane, pe kiria zane deu tau bam leu su, a sipeu ne, a gume pat lu da, a zempeu ne pat lu da, mi ge pau kam lak, mi ramme ze suage, pau kam lak tai da lei. Chiziegene, aigume, ziemmena pat ra hangge anui zu, mi ki kelak gene, kethei chuai ke lei. Zene mi ki sie ge zu, aine, nai ki sie, heleu lei, hebang lei, mâ du chi ma lei. Helame ne lu si pie pie ze, wang de nai aige, a peu poine zu miram ne mi zu nnum tew ze, mi sau chingme ne, mi pau paime ne mi zu nnum tew ze, lang ai di ze, chang ne sui ai gene, o, anai ki leu gum leu bam da, anai ki rasam a gum bam da, i kechei chine anai ki ne, achu kethei chu ze, chu ze, ya ne hengtau ai lu ge, anui ne chî mak ne, i chî mak ne, a gum ze bam de lei, kacheube i lu tau lei. Chiziegene, kechîngbe zu kethei kei le zu, ka penui kuak di di lei, lei. Kuak di de keu lak de kau. Chiziegene, rang aibe zu, rang lo seu lu ga, kizie lak de, apau, anai a si, nuka, anui gu masam sa pe ne, kau sai lei ze, ai de ga. Ya, sa ra seu sang ra, mi wangchang lu na, ka chi ta me, i ta lei, a lak ta kai de ge, a gu me kechîng mai de lei, kane, hena ma ne, hena lo seu ai lu ge, ’ngking ai lu ge sam za. Penui chîng di lei, chîng di de ne, o, sipeu, chipau ting rang aibe, sa sang lei, neka i lungwang ai ge, lunghang ai ge, suitewbe ge, chipau ze i lungtau lei nui, kacheube, mi dage deitau de lam lei. Neka mi runne mi gu life ge zu, mi gu babume ne, leusi kethei mi ba, mi lungpum sang de, a gu life gene i ne chibe ze, Bengal gene, Bengali peu wang lei Hindi ga tei lei, tening Raka school ge leusi pie di, class 4, 5 ge pie di. Azang ze, chena pe guang pumbi dege pei tam tie ne gum bam lu, anui chu tei dege. Wa de ga window kai kam, kam kai krek, tuna, mui tung da. Tei dege, mi su tei ram ketei chu da. Mi ga kai krek. Kecheîne ram ma ga, chumai ka kang na, hakia gu lu. Hakia na hakia lu, a na tun na se na. Ro kam lak, mi su na bing ze mi le ketat dai. Na ka gu ro ha ka ro. Mi su na ne hostel le mi le ro ha, mi ro pui lu te wang. Mi lung pum pum, azang peu zu ngoi lak, ngoi lak lak bam da, kane. Azang gu ra chi ze ing ka bai te lei, kacheube, a suitewbe ne i gu tau lei. Chunage, pa ne, ketei ne i class 4 gene Hindi kia chi pat da, class 5 hangga, pe kuak pei lu kia teroi lu ta da, perimba chi mak lei zu, helame ta kai ge, broken Hindi lu zu sa tere, re sa chui ge, kia pa ge, ki kia kina re chi pa gai lu de, leusi pie lu ze wang ni pau re ga sang ze, makam le, Hindi ba gu le, mai dai lu ge, azang ra chi rai te lei, gai lu tau lei. Chine, hena pe lu, nang chu, nang na mei, nang cha mei, pra ta sang chu, pum sang bam lei, bam lei gu lei, kane, pe suitewbe te, pa mâ ning chi wang mai da na, pau ne, anai ne, heu bi ze ne i, a gu ne i chi lu da, kacheube, lu tau lei, nang rasam ze, kibe mai, pa, lu taube mai wangchang lei chi ze, chipau mai da na ne, hera ze, hera hingnam ze nang tai wangchang de mai chang la leu gu lei, kacheube, ya lu tau lei. Chidaze, anui henam zu, tei mi e ke lei, ketei mi e ke lei, kacheube aigene, kiamsi ga dai, zene, tena se gu lam ge,